Sekari Bay Village Development Committee mahangke thek arni mesen pen katalon. Difu lamding kacheleng atowar malik rehini ahawar ke parlo kepa phethop angkang koson si ronggrup kachepa klar biri bithung kachepang cho rat pangri government sai khiatumason development simi nang kepa leya tengpen kitang te loke charli kepa chihung obe kimiatum rakia hormu pen kachepe hello lapen arta pleng plea ko pen kachen kachedo atuma phan pang theksi kelang chari ponji aphan pu matha parsik ponsi kedamtang surihini ra ingkoira ke thomaningkan phaikuni ni phaikre troksi arni Sekari Bay Village Development Committee SBDC parja ponlo Labangso Committee phaikuni ni phaikre troksi arni an ningkan isi nang choksi Sekari Bay arong long panjar pachu aklamalong katalon pona berta nangle Ada por final kebra chitema porpen SBDC alama pangjar pon bangso phit SBDC a committee ningkan isi ke choga farman him ke dog mate kek ingthan ponsi SBDC amaipu Samson Singh be mai kachari ponalong kong chun bang seotok bi pensi aluhi ke pachinia por en pon Bangso SBDC ningkan isi ke chok talona maya long aluhi aman pen vopong sar long sing be SDB long ki be SDB Prabhat CH terang UPY open Jensing ronghang lombajong youth team amaipu thengbeng ingleng dihin rimbang enjoy tiso rong asaratum dhansing be larsing inghi sarthi inghi lapen kaprek Jerok togara ratum chitong dunsi misen pen jaimek pachun ponsi kachitong aratu an pen anisan chorap sar pen chekak rinti News Desk Report Public TV Karbi Anglong 2024 November 17 pini nili tumarong long la barok kilu lamding road Sekari Bay rong long bang nili tum isia committee so chibilo lada bang nili tum pathek pen Sekari Bay Village Development Committee ku se chair pon lo amasi nili tum kopi posi chiseng nang kong ma pulutang te rong ru paching thura saya mo bang ke anu tin rat tum ke inut pen inut bang ke kosola puji official pen chenglok rong long rat phan ke pang rip inut tum ne la pen rat tum ta inuvet ke thanalam arju dorde dal pasanda to kokriti nilitum ma thalo obe kimitum thalo jai nilitum mangla bangso committee seng lo plotang te isi bang kep no bang krip hono talatum ek gut bo tarna chingrum bolatum polotang te latum han ka phere do po la penso lo ka phere logot ka chingthura sai talatum ke klema jakong do po la pusona ma tha sini tum kedam tang ningkan suni surhini rain kora thom November chiklo tarik troksi lo amasi holo su nilitum chingwai pen seng that pen piniana bang ke nilitum ningkan isi ke pleng lo la sip ini la kan isi ke pleng bang nilitum ada penana pora bang nilitum la SVDC nilitum committee lama sami nilitum pangyar pon lo la pena dun thu nilitum committee am hangke thekar ni po thepi pen nilitum la cake saming than pon lo la pen nilitum la that pen bang ke nilitum rada mai pita deng pon lo la si pini la bang so rada mai pi lo bang ke ningarong par pik lo stame asap o inur bhani nange tong nang lele dolang po office tame nilitum thang ta ki pudam ji athaya be pipot ma polotang te pini ke solang dwara ta chini pini abang ke Karbi Anglong de polotang te ke the ke ding atuma bang apor ka chipi ji phana kisung thepi ka por sinang le rok pini ani sia bang ka chu pha teng potin litum du pik MEC phanda do la pen thu chairman sir tum han ka do ka ve la pen thu video pen chenglong nil tum thana usi bolang ferusi sir mon ta ke hang do same apor ka dure pe jonang le te the los ta pini amaya bang ke nilitum long nang tong dun bofong lumayo bofong sir do longria sir tum do lapen dag rong asar inu bhani tum do lapen thu hamphang asong tum pusame non il tum long pini at present non nangil do duna bangkela lo UPY alangli pu general secretary rong hang sang ho ka haido lapen non hamphang asong tum songni songphom tum non wang bom lang pusi pu nilu tum alang tum da chong hong bom lang la pujo non sun non do boma maya lo mal panang deng non do la village development committee po ake manga bangala lo Cilangdam blotel bangso rong ke konsil long lia prang pule pudata akhe noave konsil pen ke arta homan rap la pasonsi nili mathadam lo te konsil pen arta homan rap anta nili tumalong piniar nita kaching thur pang theka bangkel nili tumke chithek long le pilang ave sini tumpu muthe dak kache pregi sonvelo chethan par nasi kache pregi sonvelo hal ani putuma din bangke habira puri si chono ni tuma ove bangke an si cholan velo ta kaching thur bang rong pen langdam plote thangda vela lasi hala so kaching thur bang rong son logri long bong klar chen pen ke dudun longe phan pusi athe pia ke mang ben nili tumbang la so kumti bang seng nang ko la min nili tuma ke manga bangke tangte non la
PGP Sarkar Karbi Anglong Tumas Mangsin Cari lo bukan mana tumarong apan ini kacing thura sai lo pesona pitom dulu labang so puthak bangalalo non juntu kidobom sarkar atumlong athe nili ki pui pu bangke sarkar pulutang te hala kachu hangdam la pen kaching ki hala so bangke thekdo puluta ja sarkar tan pita hai pasini lima thana stame kedam tangam penanganan kan siber lang junili tu kumti ki seng stame labang so prang mang nili tumta sarkar long pen kachirab lok kachirib dun lok pu bangke anu tin ta abidat son si theklang la so joini si abidat hai ma pusima thadam lo sita piningan mang kan si pleng lopot kumiti matang te ni tumbang kep krip hola bang so kumiti pen jingki dam che thandam pulutang te ning che thelo madu sarkar le bang puno banon do bom sarkar pusame le bang sorong phan nangrab ji puni tum ning che thedo kan siang bong sabso ka cheprek sabson duma sabso ka cheprek mane non ma kinil tunda jingki padi cream le pusona bedala masi non market thang ta theklong lela stame alang li tum chuang bong lom jingki che than do stame alam chake do sta ki pleng bang ke ko antong ne la bang nil tum non ta jumri dam su theda potong nang le da ne pilo ne stame tum ka chisik do ka jumri dam yo phan la bang so apu thak ba jola po nili ki pui bang kala lo la ki junalang apu thak lo JJM sarkar pen ke nang pipi pu bang ke nili ke puno dagi map sini mathana athe pipot ma pulutang ke already pipe nang pipe lo apus do lab lo kadok we choklab lo alang sanang lele cholo sta alang ta hala juntu ko dak ma ka bhai hala tumang ke arni wang ta lo san nili tumara man manang palele lasi la sonai palele bang ke hala dak koman ma contractor hala si ke chok chip sini pudai la bang ke sarkar long lele da ta hai athe chohang lo banang tilo ta ke klemang pailo dak pulutang te puno dak po la pen thu hemso pu tha ka bang ta la lo pining ana bangke nili tum kache theklong pulutang te kedam tang aning kan pen langdam pulutang te abi pin na son lo kedam tang mangesta pining ana bangke kadok be hum koi ne kor phola son dungrai non bang release non claim bom lo kasi nang non ke long li tum da dulang sta nili tum ne tu biota ka chilong teng te kibang jilang asing son bangke hum thong kep la son du kok jang ring si ke chilong yo la hemso hi na putha ka bangke la pen thu la urno do pen chenglo kaprek prek la scheme mukhan ta phan pharong bong pen phan phok kep trok kep amni tung ke kilong tum si ke ong lo la pen thu non dulang la purthimia ke manglong same puta akio pen keron jelong stami nil tum committee hoi pen si la bang so form vi form da menil tum philap lo amasin pinita la Karbi Anglong de la pen thu nil tum tame sayang deng do ko masi vi form da me submit long lela stami nil tum la so form da nil tum committee hoi pen si claim pon po Phaikuni ni phaikre troxiar ni boithat langsu BOP hemari rongphar aboha along Karbi Hongharia maya hinpen boithat langsu Karbi Hongharia ro amai kisengpon bangso mai charipon angkang amai rap mai phu ahinpen si mai charipon mai along kache tongdun tiri pia hinpen bidi sarpo sar borsing tirang saipa chun mai phu sar chandra singh kro bidi sar hemari rongphar pachi thangbang phu sar men sing teron milik lapen rongkhang long rikong chunbang sar biren teron atumta chitongdun lapen sar bang trok arong asar atumta chitongdun lapen boithat langsu angkang along thekser riser atum chitongdun simai along RDP don halapu saipa chunmai phu sar chandra singh kro hinpen kebang jilang arni an honghari adhorom kither thepen kedoji aphan mai along than paripon aduntu bidi sarpo sar borsing terang hinpen honghari adhorom alam ke chengpen ke jodran aphan than pachini pon lapen aro amai cyclem ponji aphan arpu aphan bang phu ingwai pon pensi mai ingsamjen pen pachun pon News Desk Report Public TV Karbi Anglong Nuthong terona rong don pharoki thamsusik ke panongpon Jal Jeevan Mission JJM pini kangpu pona berta nangle kedamtang phaikuni ni phaikre troksi lakhaing koirasi borjan constituency ke parlo khatkhati nuthong terona rong don pharoki thamsuse ke panongpon Jal Jeevan Mission JJM simi pini Rupsing Singnar Engineer JR Anparta Panchayat Rural Development PNRD in charge arideng pen ingpu ponlo labangso Jal Jeevan Mission JJM alang ki pipon po lapen
PhD pen nothong terona rong asar mati JJM Committee President Secretary atum phan kepa jerpon amai kang nilabang so amai along chepahem kupon Jameson teron lapen chunbang longsing teron pen si japon lo labang so lang kipi gangpu amai along chitongdun Galician Pro SO PhD lapen Rajbu teron Borjan Kititang BDC Chairman Romon teron rong asar contractor pendang lo pinangan ke thekideng atum chitong dun si mayardi pidun labang so mai along J Mintra sarnong teron aphan tami certificate pajer ponlu lapen PhD pen kilangchari chalon pamiji aphan certificate pi pajer ponlu lapen rupsing singnar pen penang anchari chalonji aphan arona tengpen thanpa jermi ponsi misen pen ingpu ponlo News Desk Report Public TV Karbi Anglong Pini nilitum dak media tum nanche tongdon posi churupar piglo nilitum dak Karbi Anglong ahawar along isi Nagaland border along like Lahorijan adunglo isi thidung arong like Nothong village so Nothong village arong nilitum la Jal Jeevan mission like government of India pensi kim ponlo apen PhD permanent pensi nitum claim ponlo apen pini bangke nilitum dak Hanover a program si deng ponlo la pen nilitum ningthe ponlo kolo so pini kam tangalo saya kam ke la pini pen ke ampela so arong along kadok kawe adon da kijuna lang junlong pame pupusi ningthelo don kan dele sara bangso dak non thong village along ke nitum non kilong pon ateng ke 304 an si jun long pon long lo bangso ro